E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, ʻo wau ʻo Lono Ikuwā a naʻu nō e alakaʻi i kēia haʻawina a kākou i kēia lā. Mahalo aku wau i nā poʻe, nā poʻe hoahānau, nā lālā o kēia pānela ʻo Keliʻikanoe Mahi, ʻo Ahulani Wright, Kēhau Peʻa a me Leone Saʻanga, ko lākou komo pū ʻana mai me iaʻu. Uh, aloha lā Sābati iā kākou a pau loa. A me ia manaʻo na Keliʻikanoe e wehe i ka pule. ʻAe, e hoʻomalu kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe kēia lā. E ke Akua, mahalo mākou iā ʻoe no ka hiki iā mākou ke ʻākoakoa ma o ka ʻenehana, no ke kūkākūkā ʻana a no ke aʻo ʻana e pili ana iā ʻoe a me kāu keiki ma o nā palapala hemolele i waiho ʻia na mākou. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau, a mahalo no ke alakaʻi, ke kumu nō hoʻi no kona hoʻomākaukau ʻana a e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i hiki iā mākou ke komo pū a i kēia kūkākūkā ʻana a e, e aʻo mai e pili ana i ka mea kūpono. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. E mahalo iā ʻoe e Keliʻikanoe no ka pule maikaʻi na kākou a pau loa. A i kēia manawa, hāʻawi aku wau i ka ke kuleana no ke aʻo ʻana iā Ahulani. Mahalo iā ʻoe Ahulani ka hoʻomākaukau ʻana mai. Mahalo e nā hoa. Aloha ʻoukou e nā hoa makamaka o ka ʻekalesia. Um, hauʻoli wau e um, noho pū, noho pū hou me, me kākou i kēia lā um, e nānā i um, kā kākou haʻawina. Um, ka haʻawina o kēia pule nei, ʻo ia hoʻi ʻo Isaia ma nā mokuna 40 a i hiki i ka ke 49. A i loko o kēia mau mokuna nei, um, ʻano ʻokoʻa mai nā, mai nā mokuna i ʻole ke noʻonoʻo kākou i ka, i ka puke a ʻo Isaia, a maoli paha kau koke i ko kākou manaʻo i, i nā, um, i nā manaʻo hōʻolu a i ʻole nā mea hoʻomaha, yeah. Um, nui ka ʻike i loko o kēia um, puke a uh, kekahi manawa ʻano koʻikoʻi um, ka ʻike pili i loko o Isaia no ka no ka hiki hou, um, hōʻea hou ʻana mai o Iesū a me nā lā hope loa. Akā i loko nō o kēia, um, ʻike kākou i ke aloha o ke Akua i kāna mau keiki. A uh, hōʻike ʻia um, nāna nō e ho, hōʻolu, hōʻoluʻolu iā kākou. Uh, no laila, i kēia, i kēia lā e nānā ana kākou i nā i kekahi mau uh, paukū, kekahi mau uh, mokuna, a e ʻimi ana kākou i kā ke Akua e ʻōlelo mai ana iā kākou. Um, no ka mea hiki iā Iesū Kristo ke hōʻolu iā ʻoe. No laila, ua noi wau i koʻu mau hoa e heluhelu a e ʻano walaʻau um, i ka manaʻo nui paha o kēia mau mokuna, kēia mau paukū, uh, no ka mea, i loko nō o kēia mau mea, he ʻelima nani, nani loa nā manaʻo. No laila, um, na Kēhau um, kēia, kēia mokuna mua ma Isaia 40. E ʻoluʻolu, e Kēhau, e heluhelu mai, a laila e ho hōʻike mai i kāu, um, kāu i loaʻa ai i loko o kēia, kēia mau manaʻo. A ʻo ia, ma nā paukū 11, 29 a i ke 31. E hānai nō ʻo ia i kāna ʻohana me he kahu hipa lā. E hōʻiliʻili nō hoʻi i nā keiki hipa i kona lima, A hiʻipoi hoʻi iā lākou ma kona poli, a alakaʻi i ka poʻe hānai waiū. Nāna nō i hāʻawi i ka ikaika i ka mea i maʻule, a ʻo ka mea ikaika ʻole, hoʻomāhuahua nō ia i ka ikaika. E maʻule auaneʻi ka poʻe uʻi, a e māloʻeloʻe hoʻi, e kūlanalana loa nō nā kānaka hou. Akā, ʻo ka poʻe hilinaʻi aku iā Iēhova, e ulu hou nō ko lākou ikaika. E piʻi ʻēheu aku nō lākou i luna, e like me nā ʻaeto, Holo nō lākou, ʻaʻole hoʻi e māloʻeloʻe. E hele mua nō lākou, ʻaʻole hoʻi e maʻule. A ʻo ia. No laila, ʻae, ke heluhelu ʻia kēia mau paukū, ʻae, mau kohu hōʻoluʻolu i koʻu naʻau um, e pili ana iā Iesū, kohu kahu hipa ʻo ia iaʻu ma ke ʻano he hipa, hiki iaʻu ke ʻike ka um, kona hāpai ʻana, ka hiʻipoi ʻana mai iaʻu i ka wā um, e pono ai wau i koʻu wā um, ʻaʻole maikaʻi ko, ka hoʻolanalana i ka manaʻo, um, i koʻu naʻau. Um, a laila, ma No laila, ka manaʻo nui iaʻu, um, aia nō ʻo ia me kākou. ʻO ia nō. Mahalo e Kēhau, mahalo nui. Um, ʻike ʻia kēia mau lā, um, nui, nui nā pōpilikia. Uh, kekahi manawa paʻahana loa kākou. Uh, maʻule, uh, māloʻeloʻe hoʻi. A i loko o kēlā mau manawa nāwaliwali na ke Akua, na ka na Iesū hoʻi e hoʻoikaika iā kākou. A he hoʻomanaʻo kēia e hilinaʻi iā ia. A e ulu, ulu ana nō kou ikaika i loko ona. A nani e piʻi ʻēheu aku nō kākou i luna. Yeah. ʻAʻole wau ʻike he aha ia he ʻaiko. ʻIke nei paha kekahi? Manaʻo pōkole koʻu. Uh, nani kēia manaʻo ka, no nā poʻe uʻi, a me nā poʻe māloʻeloʻe, nā poʻe ikaika, eh, e maʻule ana lākou. No laila, inā kia ka manaʻo, inā hilinaʻi kākou i ko kākou nani, ko kākou uʻi, ko kākou mau waiwai, e maʻule ana kākou, e hāʻule ana kākou, a ʻo ia ka, ka pololei. A ʻike nō hoʻi au, ʻike maka nō hoʻi wau i ka manawa aʻu i uh, nāwaliwali ai. Eh? A kāhea aku wau i ke Akua, nāna nō e kōkua mai iaʻu. A kēlā huaʻōlelo ʻaeto, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau ʻike leʻa i ka manaʻo o ia mea, akā ʻike wau ma ka ʻōlelo Kahiki, ma ka ʻōlelo Tahiti, mea mai lākou ʻo ʻaeto, ʻo ia ka inoa o kēlā kumulāʻau ʻO kēlā ʻaeto, ʻo ia hoʻi ke koa, ke kumulāʻau koa. No laila, inā e ʻike kākou e piʻi ʻēheu aku nō lākou i luna e like me nā koa, ʻaʻole wau ʻike, a i ʻole he manu paha, holo nō lākou, ʻaʻole nō hoʻi e māloʻeloʻe. Oh, he eagle, ē. He manu kēlā. Yeah, e holo ana, holo ana kākou, e? Mahalo nui. ʻAe. Um, ke, mahalo. Pololei. Um, kekahi manawa ma koʻu ola, ke holo maikaʻi nā mea a pau, um, me he mea lā ke, kaka, ke ke hoʻomanawanui nei no ka wā e, e loli ana kēlā maluhia. Yeah. ʻAʻole maluhia ko kākou ola holoʻokoʻa. Inā pēlā, ʻaʻole kākou ikaika ma hope. No laila, hoihoi no ka mea na ke Akua e, na Iesū e hoʻoikaika, hoʻoikaika mai iā kākou i loko o nā pōpilikia. He pōmaikaʻi nā pōpilikia. He manaʻo hou aku? Ke, holomua, holomua kākou. Ke, Isaia, uh, mokuna 41, nā, mo, nā paukū ʻumi i ka ʻumikūmākolu, ʻumikūmāhiku i ka ʻumikūmāwalu. A ua noi wau iā Leone heluhelu a hōʻike mai i kona mau manaʻo. Ke ʻoluʻolu. Mahalo, e Ahu. Mai makaʻu ʻoe, no ka mea, ʻo wau pū nō me ʻoe. Mai weliweli hoʻi, no ka mea, ʻo wau nō kou Akua. Naʻu nō i hoʻoikaika aku iā ʻoe, a naʻu hoʻi ʻoe i kōkua aku. Ua hoʻokūpaʻa aku au iā ʻoe i ka lima ʻākau o koʻu pono. Aia hoʻi, e hilahila auaneʻi, a e hoʻopalai maka hoʻi ka poʻe a pau i inaina aku iā ʻoe, e like auaneʻi lākou me he mea ʻole lā, a e make nō hoʻi ka poʻe kānaka e hakakā me ʻoe. E ʻimi nō ʻoe iā lākou, ʻaʻole loaʻa lākou iā ʻoe. ʻO nā kānaka hoʻi e hakakā me ʻoe, e like ana lākou me ka mea ʻole, me he mea ʻole loa hoʻi. ʻO nā kānaka hoʻi e kauā aku iā ʻoe, no ka mea, ʻo wau ʻo Iēhova, ʻo kou Akua, ka mea i hoʻopaʻa i kou lima ʻākau, ka mea ʻōlelo aku iā ʻoe, Mai makaʻu, ʻo wau nō kou mea nāna e kōkua. ʻImi ka poʻe hune a me ka poʻe nele i ka wai, a loaʻa ʻole. Ua paʻapaʻa ko lākou alelo i ka make wai. A laila e hoʻolohe au ʻo Iēhova i kā lākou, ʻo wau ke Akua o ka ʻIseraʻela, ʻaʻole au e haʻalele iā lākou. E wāhi au i muliwai ma nā puʻu, i wai puna hoʻi ma loko o nā awāwa. E hoʻolilo au i ka wao nahele i kiʻowai, a me ka ʻāina maloʻo i wahi e hua e i wahi e huaʻi mai ai nā wai. ʻO ia ihola. Oh, noʻonoʻo wau, holomua wau. Ho, nui ʻino nā mea um, i heluhelu ʻia, akā, um, makemake wau i ka ʻōlelo a ke Akua i kona ʻōlelo e pili ana i nā, nā poʻe a i ʻole nā mea i hoʻopilikia iā mākou, um, nāna nō, ma o Iesū, nāna nō e hoʻopau i kēlā pilikia. Um, inā make wai, uh, loaʻa ana ka wai, ʻo ia ka mea kahi i heluhelu ʻia. Um, Ua noʻonoʻo wau i kēia lā ma ka hale pule, ua hoʻolohe wau i ka haʻawina i kēia lā ma ka hale pule, a ua maikaʻi nō, no ka mea, ua ʻano kamaʻilio e pili ana i ka hoʻomaha kekahi. Um, inā hoʻi hou uh, mākou i ka haʻawina ma mua o kēia, akā nō naʻe, nani nō ka wā o ka hoʻomaha um, ma waho o ka pilikia. No ka mea, i loko o ko mākou mau ola, loaʻa nā pilikia like ʻole a nui ka hopohopo. Um, akā, ua noʻonoʻo wau, uh, ua nīnau mai um, ke kumu i kēia lā, pehea ko ʻoukou Ziona? ʻAe, pehea lā e hoʻomaha ai? Pehea i loko o kēia um, i maʻule ʻole? No ka mea pololei, ua ʻōlelo ʻo Ahu ma mua, ʻano hana nui mākou, a poina mākou e hoʻomaha. Poina wau e hoʻomaha. Um, a noʻonoʻo Inā ʻo ʻoe like me aʻu, noʻonoʻo, oh, ʻaʻale lawa nā hola ma ka lā. A pono e holomua, pono e holomua, ʻaʻale lawa ka manawa e hoʻopau i kekahi mea. Akā nō naʻe, uh, inā ʻaʻole mākou mālama iā mākou iho, pololei, ʻaʻole lawa ka manawa. Pēlā pū me ka um, me ka noho ʻana i loko o ke ola, i loko o ke aloha o ke Akua Iesū Kristo. Um, ʻaʻole mākou hāʻawi iā ia i ko mākou manawa e like me ka hāʻawi ʻana i ka, i ka ʻohana a, a me ka hana. Kekahi manawa ʻo ka hana ka mua, a laila ka ʻohana, a laila ka mea ʻē aʻe, a, a, a i ma lalo loa o. ʻo Iesū Kristo a ʻo ke Akua nō hoʻi, akā, pono mākou e hoʻohuli kēlā, pono wau e hoʻohuli kēlā a nānā mua wau i, i ke Akua. A kēia mau lā, hauʻoli loa wau ke hoʻomaha nei wau ma ke an, kekahi ʻano ma Ma hope o ka wā pilikia, ua, iaʻu, eh, ʻaʻole wau i holomua me ka ikaika e like me koʻu makemake, akā nō naʻe ma waho o kēlā ua, ma muli o kēlā ua aʻo wau. Ma hope, ua aʻo wau i ka haʻawina, ʻaʻole paha i ka wā a ke Akua, akā, um, ua Ua, he aha ka huaʻōlelo ʻōlelo ʻia ma, ma um, maps? Recalibrate, he aha lā. No laila, ua recalibrate nō hoʻi, um, ua hana hou nō hoʻi mai kēia kiko, like, ʻo kēia ke ala, inā hiki ke ʻike koʻu lima, ʻo kēia ke ala kūpono and aia wau ma ʻaneʻi, no laila, ua hana hou kēlā palapala ʻāina i hiki iaʻu ke huli ma kēlā ala like. A hauʻoli wau i kēia manawa, hauʻoli wau iaʻu iho me me aʻu iho, um, no ka mea, ua hana hou um, koʻu palapala ʻāina, and aia koʻu kiko ma ke ala kūpono, hauʻoli loa wau. Um, and ke hana nei wau, ʻaʻole no kaʻu kāne, ʻaʻole no kaʻu mau keiki. Um, ke hana nei wau noʻu iho, no laila, he nui koʻu aloha i ke Akua no kēia mau mea i hiki iā mākou ke ke holomua, i hiki iā mākou ke hoʻomaha i loko o kona aloha. ʻO ia ihola, mahalo nui. Oh, mahalo kēlā laʻana. Kūpono ʻo ka kēlā palapala ʻāina uila hoʻi, a no ka mea, he like loa me ka me ko kākou ola, ʻeā. A ʻo ka mea maikaʻi um, no kēlā app, ʻeā, hōʻike ʻia ke ala e hoʻi mai ai. ʻEā, no laila, aia nō kekahi ala e hoʻi, e hoʻi ai kākou i ke ala kūpono e like me kēlā app. Uh, mahalo e, e Leone kou hōʻike ʻana mai um, i nā mea paʻakikī akā ʻo ka manaʻoʻiʻo, ʻeā, i loko ou, no laila mahalo nui. Um, nani, nani kēia no ka mea ma mua, um, manaʻo iho wau he, he wahine, ʻaʻole wahine, he, he ʻōpio makaʻu loa wau. Makaʻu wau i ka pōʻeleʻele, makaʻu wau i, uh, i ka nānā ʻana i kēlā mau kiʻi ʻoniʻoni weliweli, kēlā ʻano makaʻu. Akā kēia mau lā, ʻaʻole paha pēlā, ʻaʻole wau nānā ana kēlā ʻano kiʻi ʻoniʻoni. Akā, ʻaʻole wau makaʻu loa, hiki iaʻu ke puka i waho mai koʻu lumi moe ma ka pōʻeleʻele, ʻeā, me ka makaʻu ʻole. Akā, hauʻoli wau i ka, ua pā, pā kona, pā ka naʻau i ka heluhelu ʻana um, i kēia mau ʻōlelo, ʻaʻole makaʻu, ʻeā, ʻaʻole, ʻaʻole makaʻu no ka mea, inā piliwi kākou, inā hilinaʻi kākou, ʻo ke Akua ka haku o nā mea a pau ma ke ola, i loko o nā mea ʻino, i loko o ka maikaʻi, um, ʻaʻole, ʻaʻole kākou makaʻu, no ka mea, ʻike ʻia inā he mea paʻakikī, um, he kumu no kēia, a ikaika aʻe ana kākou, a inā he, um, he mea ʻAe, inā ola kākou ma kēia mau lā hope loa a ʻike i nā mea hoʻomakaʻu i ʻō a ʻō, hiki iā kākou ke ʻike aia nō kekahi hopena maikaʻi a, a hilinaʻi wale ia i ke Akua a me kāna keiki. Ah, mahalo. No laila, e holomua kākou i ka mokuna 42, a paukū ʻeono me ʻehiku wale nō, a na Lono e ʻoluʻolu e heluhelu mai a hōʻike kekahi manaʻo um, i hōʻike ʻia i loko nei. Hiki nō, ʻo au ʻo Iēhova, ua hea aku au iā ʻoe ia mea e pono ai, a naʻu nō e hoʻopaʻa aku i kou lima. A e mālama nō hoʻi au iā ʻoe. A e hāʻawi nō au iā ʻoe i pelika no nā kānaka, i mālamalama hoʻi no ko nā ʻāina ʻē. E hoʻokaʻakaʻa i nā maka o ka poʻe makapō, e lawe mai hoʻi i ka poʻe pio mai loko mai o kahi paʻa, a me ka poʻe e noho ana i loko o ka pouli, mai loko mai o ka hale paʻahao. Hmm, no e hoʻopā aku. I kuʻu heluhelu ʻana i kēia mau paukū, nānā aku wau i kēlā kiʻi a hoʻomaopopo wau iā Pekelo, eh? Iā lākou e holo ana ma luna o ke, o ke kai, o loko kai paha, ʻaʻole wau ʻike. Akā, hiki mai nō hoʻi ka, ka ʻino. A ʻike nō hoʻi lākou nā poʻe haumāna i kā Iesū e hele mai ana. A ʻōlelo mai ʻo Iesū, hele mai. A hele aku ʻo Pekelo. A laila, ua hāʻule i kona ʻike ʻana i ka, ka nui o nā, ka nui nalu e, e ʻupoʻi nei, a me ka ikaika o ka makani e pā mai ana, hele a makaʻu. A laila, hāʻule, piholo ʻo ia i loko o ke kai. A nānā aku wau i kēia kiʻi, na ke Akua e hoʻopaʻa aku ana i kou li, koʻu lima, a pēlā nō hoʻi me ko ʻoukou mau lima, ke hoʻopaʻa, ke hoʻopaʻa ʻia nei, e. Akā, i kahi manawa, poina hoʻi kākou e ʻō aku i ko kākou mau lima iā ia. Yeah. Ka manawa a pau loa, a kali nō hoʻi i ke Akua e, e ʻō mai kona lima, e hoʻopaʻa mai. Oh, akā, ʻaʻole kākou he mau keiki, he kamaiki, ʻae, pololei he keiki a ke Akua, ʻae, he pololei nō hoʻi kēlā. Akā, ʻike nō hoʻi kākou kēia panela nei, ʻaʻole kākou kali, ʻeā, e ʻō aku kākou i ko kākou mau lima i ke Akua. A pehea lā e hana aku ai kēlā? ʻO ia hoʻi ka pule ʻana. E ma o ka pule ʻana, ke hāpai aʻe nei nō hoʻi ko kākou mau lima iā ia e kōkua mai. A hōʻike wau i kekahi manaʻo liʻiliʻi e, aia nō kākou ʻelua lima, aia nō ka ʻiʻini, ka makemake a ke Akua ma kēia ʻaoʻao, ma kēia ʻaoʻao ko kākou makemake, e. A i ko kākou pule ʻana i ke Akua, hele a kokoke nō hoʻi. A laila, pili paʻa, pili paʻa nō hoʻi kākou. ʻAʻole hiki i ke kepelō iā Sātana ke hoʻohemo, yeah, ke wehe, ʻaʻole hiki. No ka mea, paʻa, paʻa maoli. A hoʻomaopopo wau i ka ʻōlelo a Iesū i loko o ka puke a Molomona, ʻeā, ka, he aha kēlā mea? Ka, ka hao, uh, ka lāʻau, eh, ka lāʻau hao, ʻeā, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo a ke Akua e hoʻopaʻa i ka ʻōlelo a ke Akua. A ʻo wai ka ʻōlelo i kinohi? ʻO Iesū. No laila, ʻo ia kekahi mau manaʻo liʻiliʻi. Mahalo. Uh, nani kēia kiʻi. Um, No ka mea, um, kekahi manawa ma ko kākou ola, piholo, piholo kākou. ʻEā, a i ʻole manaʻo kākou. ʻEā, piholo. Punia kākou i ka luʻuluʻu, a i ʻole i ke kaumaha, i ka hopohopo, i ka makaʻu. Akā, inā hilinaʻi kākou i ke, i ke Akua a me Iesū, na Iesū e huki a hāpai iā kākou a puka lanakila mai kēlā um, kaumaha a i ʻole kēlā hopohopo nui. Ai. No laila, mahalo. Um, Keliʻikanoe, ʻo ia ka mea hope loa um, e nānā ana kākou, ia, ke ʻike, i ka paukū kana, uh, uh, mokuna 30 kuma, 43, um, paukū ʻekahi i ka ʻehiku, a laila 25. ʻO ia, hiki nō. ʻĀnō, penei ka ʻōlelo ʻana mai a Iēhova, ka mea nāna ʻoe i hana, e Iakoba, ka mea nāna ʻoe i hoʻokumu, e ʻIseraʻela, Mai makaʻu, no ka mea, ua hoʻōla au iā ʻoe. Ua hea aku au iā ʻoe ma ka inoa, noʻu nō ʻoe. Iā ʻoe e hele ma waena o nā wai, ʻo wau pū nō me ʻoe. A ma loko hoʻi o nā muliwai, ʻaʻole ʻoe e hālana ʻia iā lākou. Iā ʻoe e hele aʻe ma loko o ke ahi, ʻaʻole ʻoe e wela. ʻAʻole hoʻi e ʻai aku ka lapalapa ahi iā ʻoe. No ka mea, ʻO wau nō Iēhova kou Akua, ka Mea Hemolele o ka ʻIseraʻela, kou mea e ola ai, a hāʻawi au iā ʻAigupita i pānaʻi nou, iā ʻAitiopa a me Seba hoʻi i uku pānaʻi nou, no ka mea, ua makamae ʻoe ma koʻu mau maka, ua hoʻomaikaʻi ʻia hoʻi ʻoe, a ua aloha aku au iā ʻoe. No laila au e pānaʻi aku ai i nā kānaka nou, a e lilo nō nā lāhui kanaka i pānaʻi no kou ola. Mai makaʻu ʻoe, no ka mea, ʻo wau pū nō me ʻoe, naʻu nō e lawe mai i kāu poʻe mamo mai ka hikina mai, a e hoʻākoakoa nō au i kāu mai ke komohana mai. E ʻōlelo aku nō au i ke kūkulu ʻākau e hāʻawi mai, a i ke kūkulu hema hoʻi, mai ʻauʻa ʻoe. E kaʻi mai i kaʻu mau keiki kāne mai kahi lōʻihi mai, a me kaʻu mau kaikamāhine mai nā kihi o ka honua. ʻO nā mea hoʻi a pau i hea ʻia ma koʻu inoa, a no koʻu nani i hana aku ai au iā lākou, naʻu nō i hoʻokumu, naʻu hoʻi i hana. ʻO wau, ʻo wau nō ka mea nāna e holoi i kou mau hewa noʻu iho. ʻAʻole hoʻi au e hoʻomanaʻo i kou mau hala. A he nani nō kēia mau um, paukū no ka hoʻomaopopo hou ʻana, ka hoʻomaopopo mau ʻana iā kākou i uh, na wai i i hana, na wai i hoʻokumu, na wai e kōkua, na wai e uh, hoʻākoakoa iā kākou, uh, na ke Akua nō. Um, a makemake nui wau i ka paukū hope loa aʻu i heluhelu ai ʻo ka 25, uh, no ka ma ke ʻano he kiko pau ma kēia mau paukū, ʻo wau, ʻo wau nō ka mea nāna e holoi i kou mau hewa, no ka mea, he kānaka a pau, a he mau kānaka kākou a pau, a hewa mau kākou, eia naʻe, hiki iā kākou ke holomua me ka maopopo a e hiki ke holoi ʻia uh, nā hewa. ʻAʻole nō ka hiki ke hana hewa, akā no ka wā e mihi ai a hiki nō ke, ke hoʻoponopono ʻia. Um, a ʻaʻole ʻo ia e hoʻomaopopo ana, e hoʻomanaʻo ana i ko kākou mau hala. A mahalo wau i kēlā no ka mea, inā hoʻomaopopo ʻia a hoʻomanaʻo ʻia a helu ʻia nā hala, oh, ʻaʻohe paha kanaka ma ka, ma ka lani me ke Akua. Mahalo wau i kēia, eia naʻe, he kuleana ko kākou ma ko kākou ʻaoʻao e, ho, uh, e mālama um, i nā mea e kū, uh, kūpono e, e hōʻea i kēlā wahi, wahi um, me ke Akua mana loa. No laila, ʻo ia kaʻu i noʻonoʻo ai. Mahalo nui. Mahalo, pololei. Um, kekahi manawa, well, kekahi mea nui ʻo ko kākou mau hewa ka mea ke kumu e piholo ana kākou. Uh, um, kekahi manawa kuhihewa kākou ʻaʻole hiki ke hoʻoponopono. Ma ke ʻano kūpono o kēlā huaʻōlelo ʻo hoʻoponopono. I huikau ai ke ao i kēia mau lā, kala mai. ʻAʻole, ma, ma Instagram a pēlā aku, kala mai. Hoʻoponopono, he mea maikaʻi i loko o kēia. Um, ʻae, no laila, um, e like me kēlā kiʻi, um, ʻo Pekelo e piholo ana, um, kekahi manawa, um, ʻauana loa kekahi o kākou mai ke ala kūpono a paʻakikī ka hoʻi ʻana. A, akā, kēia kiko pau, um, he hōʻolu nō no ka mea hewa, no ko kākou mau ʻohana paha. Uh. Kala mai. Mahalo wau iā Iesū no kona hoʻōla pānaʻi i hiki iā i kāna mau i, i nā keiki a pau ke hoʻi a ea hou aʻe i luna um, a hoʻopaʻa hou i ka lima a o ko kākou hoʻōla. Uh, kala mai. Um, e holomua ana wau e heluhelu i kā kākou mea hope loa no kēia lā um, i loko o um, ka mokuna 46, ʻekolu me ʻehā. Uh, ʻōlelo ʻia. E hoʻolohe mai ʻoukou iaʻu, e ko ka hale o Iakoba, a me ke koena a pau ka, ko ka hale o ka kā ʻIseraʻela. Ka poʻe i lawe ʻia e aʻu mai ka ʻōpū mai, a kaʻikaʻi ʻia hoʻi mai ka hānau ʻana mai. A hiki i kou wā ʻelemakule, ʻo wau nō ia. A i ka wā e poʻohina ai, naʻu nō ʻoe e lawe. Ua hana nō wau, a naʻu hoʻi e halihali. Naʻu nō e lawe, a naʻu hoʻi e hoʻopakele. Ah, nani loa. Um, aia, um, he hōʻoia hou kēia o ko ke Akua um, mai kinohi a mau loa. Ia, ʻike ʻo ia ma kinohi o kēia ola, kēia honua, nā lewa, a hiki i ka pau ʻana paha, ʻaʻole paha, um, a i ka mau loa ʻana aku. Um, aia like ʻo ia. Kēlā lā kēia lā a me nā lā e hiki mai ana. A no laila, nāna nō e hoʻōla hou ana iā kākou um, i loko o ko mākou mau um, hewa. A um, nāna nō e hoʻopakele iā kākou. Um, mahalo nui kēia mau paukū ma ʻIsaia um, no ka mea, um, he hoʻomanaʻo, ʻaʻole kākou hele hoʻokahi ma kēia honua. Aia nō lāua me kākou uh, ma, ma ka maikaʻi a me ka maikaʻi ʻole. Um, a he, he hōʻike kaʻu o, o ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau ʻōlelo. A ua ʻike ʻia um, ma ka hala ʻana o koʻu makuahine i kēlā wā holoʻokoʻa aia, ma, aia au me koʻu ʻohana, me ia, a ua kaumaha, ʻaʻole i kaumaha e like me kaʻu i kuhi ai. Ua lana koʻu naʻau, a ʻaʻole hiki ke wehewehe koe na ke Akua. I hāpai a hoʻolana i koʻu naʻau ma kēlā wā i hiki iaʻu ke kākoʻo i koʻu i koʻu makuakāne a me koʻu kaikuaʻana a i hiki iaʻu ke hoʻolālā pono um, no ka hoʻolewa a me nā mea like ʻole. A, a ua kaumaha, akā ʻaʻole i kaumaha loa e like me kaʻu i kuhi ai. A um, ma kekahi mau manawa ua hauʻoli, ua hauʻoli a ua piha koʻu naʻau i ka mahalo i ke aloha nui i hōʻike ʻia mai. A, a, no laila, ʻike wau i loko o nā wā um, haʻahaʻa loa o ko kākou ola, hiki nō ke holomua a ʻike i ka lima o ke Akua e hoʻopaʻa ana i ko kākou a e huki ana iā kākou i i luna a puka mai kēlā mau mea um, kaumaha. No laila, uh, mahalo wau iā ʻoukou a pau a me nā kānaka e hoʻolohe ana. Um, inā nō. hopohopo ʻoe, makaʻu ʻoe, luʻuluʻu, e huli hou i ke Akua, a e noi i kona kōkua, no ka mea, ʻo nā nīnau a pau e hāpai ʻia ai iā ia, e pane aku ana nō ʻo ia. He hōʻike kēia. A nui nā pōmaikaʻi e kakali ana iā kākou pākahi a pau. ʻO ko kākou kuleana ka noi ʻana. A, a e hoʻoponopono. Inā aia kākou ma kekahi ala, e ʻimi i ke ala e hoʻi mai ai. A ʻo ia koʻu hōʻike e waiho ana me ʻoukou ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā Hulani i kou aʻo ʻana mai iā mākou me kou naʻau, kou ikaika, a me kou manaʻo a pau loa. Um, ʻeā, kekahi mea liʻiliʻi ma mua o ka pani ʻana, ʻo ia hoʻi, nui nā mele a Ziona, nui nā hīmeni i haku ʻia me nā hu, mai nā huaʻōlelo mai a ʻIkaia. ʻO kēia kekahi, e, ua heluhelu aku nei nō hoʻi mākou i kēia paukū o ʻIsaia 43, Mai makaʻu ʻoe, ʻo au pū me ʻoe, naʻu nō e lawe mai i kāu poʻe mamo. No laila, me ia manaʻo kākou e hoʻomanaʻo mau ai i nā ʻōlelo a ʻIsaia no ka mea, ke ke alakaʻi ʻia nei kēia mau ʻōlelo iā Iēhova ko kākou Akua. A me kēia manaʻo e Nāleone e ʻoluʻolu e pule, ho, pule hoʻokuʻu. Mahalo. Pule kākou e ke Akua ka Makua mau loa. Eia nō mākou kāu mau keiki nā keiki e ʻākoakoa kēlā me kēia lā Sābati no ka hui pū ʻana i i hiki ke aʻo e pili ana iā ʻoe, iā ʻolua. Ua nani nō ka haʻawina i kēia lā e ke Akua. Mahalo nui no ka mea kūpono, kūpono kēia hoʻomanaʻo iā mākou no ko mākou ola, no ko mākou holomua ʻana, no ka hoʻomanaʻo ʻana iā mākou um, i ko mākou wā pilikia um, i e hāʻawi pio ʻole, ʻoiai ʻo ʻoe nō ka mea i, i ola no mākou. A mahalo nui no kou aloha palena ʻole iā mākou. Um, Mahalo no kēia mau manaʻo nani i loko o ka Palapala Hemolele i hiki iā mākou ke heluhelu mau, i hiki iā mākou ke hoʻolohe mau iā ʻoe. Mahalo no kou leo ma o ka leo ʻAhulani. Um, i hiki iā mākou ke, ke lawe a manaʻolana e, e kaʻana me nā poʻe no ka mea kūpono paha kēia moʻolelo, kēia manaʻo i kekahi kanaka i hiki ke kōkua iā ia. No laila, e kōkua iā mākou, nā poʻe i hoʻolohe i ka haʻawina i kēia ahiahi, um, i hiki iā mākou ke kōkua aku um, i kāu mau keiki kekahi. ʻO kēia ko mākou pule aloha iā ʻoe e ke Akua e waiho ana uh, ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoukou. A hui hou. A hui hou.